Jebote, danas krešti, mislim. Ne mogu da pričam. Krajnici su mi baš natekli. Ali vidjela sam da je došlo preko 20 pratitelja ovdje. Ja se pitam, čudim se, ustala mislim i gledam šta je rekao ovo 188. Jebote, neko se zeza. Kad zbog one koke što smo stali, znate što je ljudi, vi koji ste došli, vi nama dobro došli, ali ta koka nama nije ništa, mislim. Bilo je priča oko te koke, to je praktički, ovdje se radi o jednom, čuj sad mislim o jednom, ne o jednom, o četiri youtubera i jedan polu youtuber koji još uvijek treba postane da mu se kanal monetizuje, ne? Radi se praktički o tri youtubera i jednom polu youtuberu koji snimaju jednu baku od 74 godine, koja sama živi na Udbini, koja nije psihično stabilna, shvatate? Sad, ti fenomeni su se proglasili humanim osobama. Znate, snimaju je da bi podigli njihove kanale, traže donacije da bi podigli kanale. I ta baka se zove Baka Milka sa Udbine. Ja mislim da je tamo jedan mladi hrvatski youtuber je snimao jednom. O toj se baki radi, shvatate? Mi se bavimo burdušom, žućom i ovim drugima, nema veze. Žućo guknuo je, ljudi, dobro je. Nije mu ništa, pola prateljki je se raspilao, kaže, Bože, hvala ti, mislim što je dobro. Taman on dobro, mene krajnici. Jel vi znate, kad odete kod doktora u najveću glupost, on tebi kaže, kaži A. Pa što A, jebem te usta, mogu da kažem B, isto otvorim usta, ne? I staviti onu drvenu, ne, onaj đavo u usta i kaže, koliki su ti krajnici, ajde ih vadimo. Nećemo da vadimo bola ništa, mislim, doktore, ako nemaš šta da staviš, odavde neš, bogam ti ništa izvati, pazi, mislim. Ne danas, ne sutra, ne za godinu dana. Uglavnom, dobro vi meni svi došli, ali koka je razvala preko 5000 pregleda, mislim, ljudi. Pa ako nas gledate zbog koke, jebote, svi imamo koku. Ali nismo ovdje zbog koke. Shvatate, kapirate. To je jedan video. Davno, ja sam ga postavila baš zato što, eto, mi smo ovdje mafijaši. Šaljemo koke dole za Udbinu, znate, to je italijanska mafija, radi mi, zakopavamo kokoške dole, I taj youtuber je otkopao sa groblja tu kokošku i kaže, ovo italijanska mafija poslala, majko moja, kad se nisam srušila. A vidite vi kako živi italijanska mafija, ne mislim, zaista. Sad. Ja danas zaista niti imam snage da pričam, niti imam o čemu da pričam. Mogu možda da vičem, burduš! Jav se burduš me tamo na onoj drugoj planini, ljudi, ja mislim, ohoho! Ovo je onaj tipičan dijalog na selu. Jes turio kravi, ba! Aha. El grovca dala krmku. Jok, nis tako dovikujom preko planine, znate, sad ću onda počnu da laju. Ali to što vi ne znate da sam ja ovih dana bila na YouTube-u i nađem drugog fenomena. Evo, tu malo se nisam onesvijestila, majke mi. Kaže, mafijaš 90-ih najopasniji, mislim, na Balkanu. Praktički čovjek ima istetovirane oblike. Kaže, ajde ba, u fulu smo, ajde doniraj. Ko je donirao 100 dinara ima za paklu cigareta? Ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu, majkem, da verujem šta sam vidjela. Stomak, znači do zuba je, ono je 8. mjesec trudnoće i on je pošao da pljuje tam po baka prasetu, ne po ovim drugima. Propali robijaški, kaže danas vežbamo smrtonosni udarac
rukom, zalepi se u bazen, pučam u glavu, mislim, jel moguće da se sve ovo radi? Pa jel moguće da smo svi neradnici, bolan? Da ste svi, mislim, neradnici, jebote, svi hoćete od YouTube-a da živite, pa ne može, bajo, tako, mislim, treba da radiš, alo, treba da radiš, mislim. U stvari, ovi koji neće da rade, evo, ja ih pozivam, dođite ovde kod mene u Italiju, ili tu u Hrvatsku, 2 zemlje koje daju najveću socijalu. Vidite, meni jebote kakvu su vilu dali, mislim, s dvorištem, auto i sve ostalo, a isto ima i dole, eto, moja Jana je se sinoć oglasila, isto socijala, Jube, moja Kristina, isto dobila 2 stana, mislim, ako ste živi neradnici, dođite ovde. Elem ovako, ja sam zaboravila, sinoć baš piše Lana, ali ja sam malo temperatura, sad me Zimox. Ovo se kaže dz, jer Italijani ne znaju da kažu z, ne? Oni kažu dz, dzora jebote. U stvari se zove Zimox, ali ovdje se kaže Zimox, ne? To vam je antibiotik koji mene trese od juče i ja sam kad ga popijem svaki 12 sati, ja se malo bolje osjećam. Mada pričajući, boli me ljudi, ali nema veze, razvezat ću glas jebote da me celo selo ovdje čuje u kom nema nikog osim mene, normalno. Najjači smo, najbolji smo, kao kažu onaj, u fulu smo jebote, u fulu smo, najjači smo, najbolji smo, aj jebot doniraj, u fulu smo. Ne mogu da verujem, ali ajde, ima gore od goreg, ne? Dođite ovdje ću vam dati socijala u Italiji, daje vam sve. Uglavnom, šta sam htjela kažem, da. Lano, javi ti nama, hoće li uskoro biti svadbe? Ne mislim, pa javi ako će da bude svadbe, da uzmem pištolj, ba da pucam osap, nemam, ima pušku, lovačku, da uzmem pušku, ba da pucam u nebesa. Pa kaži mi da uzmem pušku, da pucam od veselja, joj, oženi se. Lano, svaka čast, drago mi je što je devojka od tvog sina vredna, tako i treba, znate kako se kaže? U domaćinsku kuću samo domaćica može da uđe. A mi nastavljamo s našim zajebancijama ovde. Ja, ljudi, dala sam čak i pticama. Evo dokaz, majke mi da sam humana. Aj sad, lajkujte svi što sam humana jebote. Evo donela sam i drva, mislim. Ljudi, ja zaista kašljem, nemam snage. Sam to da vam kažem, znači, ne bavimo se kokama. Imam ja 2 ta videa, drugačije, ali mi to više neću ni pustiti, mislim. Majke mi živo sam se uplašila kad sam vidjela onoliko pratilja, ko šta evo jebot, da nije možda da me MUP prati. Znači, idemo sad kao onaj što kaže, Biza se zove, Bizo, pozdravi tebi, jebot, doj da se potučemo. Čovjek traži s kim da se bije. Evo ja sam dobrovoljac jebote. Ne mislim, nema veze, ajde da probamo. Ako će to da podigne kanal, biju se ljudi da bi podigli kanal. Nenormalno. Uglavnom, kaže čovjek, najjači smo, najbolji smo, u fulu smo jebote, najjači smo. Najjači smo i mi u fulu smo, ali mene bol Ukrajinici. Ljudi, ja vas pozdravljam, pa se mi lepo čujemo.